Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr laf ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr laf ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr laf ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr laf ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, kakhof-eu jeq bi yani Miqyaer nae tserdov taq-euq garkawv mae. Mirnan maeq-eu khawf maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma. Aqdui nae mr-euq shar-euq jeq baqdanae, aqyawf aqdui-anr kakhof-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq maqngeur-a. Aqyawf nae noeqcaev taq-euq jeq hawr-eu, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bipyeuf lar-euq mae. Mq hawr-eu mir maqsheu le minav-aer nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr guiqlanq yawdzanr khoer biftaq lef-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, aqdui-euq kakhof ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi oe-eu lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khoer byacaevni panmaeq laf-eu mae. Aqyawf shir-euq jeq-euq baoq-anr lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq panmaeq naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu lafkhoer tser-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi muiq-awr shawr-awr, iqbax taqhar maqbi yani, mirtsaq tanqhawr heu maqbae minav-aer nae, Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali-euq lafkhoer tserdov taq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq Da nae ngaq-anr kharbif laf-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, ngar jawrgar lar taef-a. Ngar jawrgar lar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar maqhageuf naeq ni maqbyaer. Aqjeq mirnae aernar, ngar mq khoertav nae oe-euq, ngar ngaq-euq nuinoeq mr-eu laer oe-euq maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-euq nuikhanr mrle-euq ma. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr kharbif laf-eu dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir-eu uqtaf, arsaq saqngae nan yawqghaq navluf-anr bi ghofdaef lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Ngaq Da-euq nuikhanr-aq, zaqyo-anr mawr-awr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biya-eu gharduq, arsaq saqngae nan ngar aqyawfmaf dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 2, yawhuiq 17 yawnyir 2-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr kharbif naeqtaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, zaqyo Yeqsur mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq nyani, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf-eu khoertav nawr zaqyo-anr baoq biftaq-euq mae. Nawr tiq ghaq taef-aer marmarni Miqyaer mae laer siqnya-awr, nawq nae khaerghae lef-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf mae. Ngar mirtsaq-euq khoertav-anr nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr ghaq-euq ma. Ngar nawq nae bimr laf-euq gar-anr mrluiv ghaq-euq ma. Mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer, nawq nae ngaq-anr biftaq-euq yawshaef khanqsaer khoer nawq-euq maeqshi aqcawq-anr bimawr laf-awq. Mirtsaq heu khoertav nawq nae ngaq-anr bifdov naeqlaf-eu tsawrhaq deuq nawq-anr siqnya ni ngar mr ghaq-euq ma. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, nawq nae ngaq-anr biflaf-euq mae. Aqyawfmaf nawq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Nawq nae ngaq-anr kharbif laf-eu yawqjeq navluf nawr jawrgar nae oe-euq mae laer nymq-mr aqyawfmaf siqnya mae. Nawq nae ngaq-anr biflaf-eu dawqdeuq ngar aqyawfmaf-anr bif-awr, aqyawfmaf hageuf-eu mae. Aqyawfmaf ngar nawr jawrgar nae oe-euq mae laer aqyawfmaf siqduq-awr, ngaq-anr nawq nae khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf jan-eu mae. Nawq nae ngaq-anr biflaf-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq ngar guiqlanq shar-eu ma. Aqyawfmaf nawq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngar guiqlanq shar-eu-aq, mirtsaqzaq deuq gharduq shar-eu maqngeur laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaqzaq laer aerkeuv-eu deuq-aq, naef Saqdaq-euq zaqdeuq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mqtav-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr tsergeuf-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqda nae sheuqha lar-euq deuq maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar jawrgar maqlar nya-a. Aqda nae sheuqha lar-euq tsawrhaq-anr arsaq saqngae nan ngar aqyawfmaf-anr bi ghofdaef lar ma. Ngaq-anr maqjan-eu deuq-aq, ngaq-euq yawr maqngeur. Naef Saqdaq-euq tsawrhaq mae. Ngaq-euq yawr pyeuf-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan caw tae lar-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar shir mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawfmaf-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae maqcae dov maqluv dov geuf nya-a. Yawr khoerdeuq ngaq-anr biflaf-eu ghaq pyeuf-eu ngaq Da-aq, dawqtawv khoertav huiq-eu ghaq mae. Ngaq Da nae khanqlanr taq-euq uqmov aqyawfmaf-anr tiq ghaq-iq maqcae dov geuf ghae nya-a. Aqda hawr-eu ngar-aq, aqyawf tiq ghaq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15, yawnyir 16, yawhuiq 15, yawnyir 16 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tserdov-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Jarlif heudeuq-anr hawngae tiqjawr-aq, aqdui-anr khawf heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Iqnan jawr-eu jan-eu Kalizaq deuq aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha nae Yeqsur-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Yeqsur nae aqdui-anr tsergeuf taq-euq baqdanae, aqsurghaq maqkaq, Yeqsur nae tsergeuf-eu tsawrhaq khoerghaq aryamq keuvlar nar, Kalizaq yageuf-awr Yeqsur-anr yajan lar-eu mae. Jan kawr-euq deuq maqaer, jan myaf-eu deuq maqaer, aqkar nar yajan lar-eu deuq maqaer, Miqyaer nae khanrkhof taq-euq tsawrhaq deuq-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, aryamq tsaqlar nar, Kalizaq yageuf-awr yajan lar jir-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Tiqmir-aq, Pawrluv yawsanr lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer yasiq yamawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Taqguv, dawqmaeq maqmaeq-aer ciqcurni taqjawr. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Aqcawq nawq-anr lavtanq lavnar-eu jeq maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, meuq heumeuq lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv khoergar tiqkhof taf bala kof siq, tiqkhof tiqpav byanni jawr-awr maeqnaeq-eu mae. Arhuba jawr-euq Kalizaq deuq khawf, jan-eu lafkhoer yawqha kakhof-eu jeq ya-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ya-euq ma laer jan-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yaya-eu mae. Kakhof-eu jeq yaya-eu heu-aq, mr-eu laejae-eu baqdanae yanya-eu maqngeur-a. Maqjan nar, arnavni mr-eu laejae laejae-aer mr khawf yawf ngaef mae. Kakhof-eu jeq yanya-eu-aq, jan-eu lafkhoer yanya-eu Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Miqyaer-aq, kakhof-eu jeq bae-euq ghaq khawf ngeur, arsaq saq-eu ghaq khawf ngeur-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq-aq, Miqyaer-euq jeq mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu deuq kakhof-eu jeq ya-eu mae. Mr-awr shar-awr ya-eu laer maqaer nya-a. Mr-awr shar-awr nae yaya lawnmr-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq saflar maqya smq-ir-aer yanya taef-a. Teu uqtaf, khanqsaer khawf jaevkhar ya taef-a. Ngar mr-eu shar-eu ghaqkhav-eu mirnae yanya-euq ma laer khanqsaer jaevkhar ya-eu mae. Nymq-mr aqdui kharngeur-eu lof-aer, Miqyaer nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq yawdzaq jeq-anr, aqdui mrnya ni aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer baetaq-euq mae. Teumirnae, aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawkhav-aer yamaeq mae. Aqcawq khawf, aqdui lof-aer siqnya lar-awr, jannya lar nyani yamaeq mae. Maqjan nar, maqsar nya. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-euq nar, aqcawq aqjox-aer jannya-eu. Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqcawq aqjox-aer yagaq-eu. Tiq ghaq-anr-iq maqkhaer ghae nar, dawqmaeq aqjox-aer maeqnaeq nya-eu laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu deuq lar ngae, arnavni muiq-eu nga laer aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu maqngeur-a. Irsaqyar aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq jan-eu nga laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq nae maeqnaeq-eu mirnae yagaq-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer khawf maqbi cawv-ir mawf-a. Yawqghaq navluf kakhof-eu jeq biya-awr, daef-eu saflar mqmaq maqbyav yarzir bidaef ni bi yamawf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni Miqyaer mawf duidui mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer khawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr tsawrkaq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Tsawrkaq khoerghaq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof laer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf sarkir kamq dovlaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar nga laer, tsawrhaq tiqpav na deuq noeqluf mae. Aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqluq maqsher ni, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov noeqpar lar gar aqyawf mawf-eu mirnae, Miqyaer orluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq guiqlanq dawq yamaeq-eu, aqsurghaq-anr khawf yamaeq-eu-aq, aqdui-aq, Miqyaer aqgeu ghaq-anr aqsurghaq-anr tserdov laer maqsiq nya-eu mirnae, yawqghaq navluf-anr yamaeq-eu mae. Aerngae-iq, Miqyaer teughaq-anr maqtser ngaq, Miqyaer nae tser-euq-aq, teughaq nga laer aqdui siqnya lawnmr-aq, maqtser-eu deuq-anr maqmaeq ni, tser-eu deuq-anr taef-aer maeqnaeq lawnmr-aq tsaq taef-a. Aerkhawf, aqgeu geur deuq aqgeu geur ghaq-a laer aqdui maqsiq nya-eu mirnae, kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqdui yamaeq naeq-eu mae. Heulof-aer dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq oermr bar gar bilar-eu laer tsawrhaq kurtaq-eu deuq aryamq keuvlar-awr bi aer gaq-ir ngae, tiq ghaq tiqjeq laer daeflaef-awr maqlar-eu mirnae, yawsanr ghaq aer-eu, Ngaq-euq oermr bar-eu bawqyan-anr tsawrhaq bibyan lar mawf mir-a. Teumirnae, nawmaf dov-ir-awr, garjawq garma doeni-anr can-ir-awr, kuirdanq lafdanq hawr-eu myavbaef deuq yawshaq yaq deuq-anr sheuqlaf-ir-awq. Ngaq-euq oermr bar-eu bawq-iq heu-anr tsawrhaq bibyan lar mawf mir-a laer aer-awr, yaqkhav deuq bi ir-awr, garjawq doeni garma doeni jawr-eu tsawrhaq, sarjaq sardawr-eu shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr bikur uiqlaf-awr, aqyawf oermr bar-eu bawqyan-anr bikur uiqbyan laf-euq mae. Heu aermawf-eu-aq, aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq aqgeu geur deuq laer maqsiq nya-eu mirnae, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, tsawrmyanr jav-eu maqjav-eu, smrmuiq yaq yaqcoeq yaq laer maqtser pav-aer guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr tsawrhaqzaq myaqlarni yamaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr maqsiq nya ngae, mrdzeur shardzeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr iqbax noeqpov-eu gharduq Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Iqbax pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq, ngar jawrgar lar-awq. Ngar iqbax pyaeqnaeq-awr, ghaqnaq binaq-awr, ghaqdoer bidan ma laer, Yeqsur iqbaxzaq yawqghaq navluf-anr kurluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Miqyaer aer-eu, Mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-or, nymq-mr dawqtawvluf ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Miqyaer-aq, ngar tiq ghaq jawr-eu taef ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar uidoeq-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-awq. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Zaqyo-anr janlar nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawdaef daef ngae nae ngaq-anr jan-euq tsawrhaq deuq-aq, tiqjawr-iq maqya shir-ar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae yawbae ngae nae tserpav dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aryamq tsaqlar ngae aqyawf kur-eu mae. Teumirnae, aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tserpav taq-euq deuq aqsurghaq nga laer maqsiq nya mirnae, kharpuq kharmawr le-eu deuq-anr guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq bishir dan-eu laer, Miqyaer nae Yeqsur-anr tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq-euq lafov-anr bijawr-euq mae. Shirgar keuvni Yeqsur aqyawf yadaq ghaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Yeqsur-anr yawshaef khanqsaer huiq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu shuir uqkhov bikhov-euq mae. Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq khoer-aq, Yeqsur Kali baqdanae pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yeqsur Kali kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr lar-awq laer aer-awq laer aerluf mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav iqbax javle-awr, tsawrhaqzaq iqbax-euq zaqkhav pyeuf-ir-euq mae laer siqnya-eu mirnae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Lormav yawhuiq 8, yawnyir 28, yawhuiq 8, yawnyir 28 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf nae tserpav taq-euq deuq-anr aqyawf kur-eu mae. Teudeuq-aq, aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni tserdov taq-euq deuq mae. Mir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, shar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, shar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, shar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, shar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, aqcawq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, sanqpaq khoertav huiq-eu sanqpaq, aqcawq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, aqcawq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.